I puia mai te aroha o te whakaaro nui ki a ia me tōna mahi nunui i te wā o te ora, ā, hei tutuki i ā mātou nei kerēme, te whakahokia mai i ngā whenua, ā, te whakamanatia i, ā, me kī, i te whakapāha atu o te Karauna, ā, mō te raupatu, ā, me te tango i ngā whenua ki a mātou nei. Tuatahi ake, ā, e tika ana kia rere ka mihi, ā, ka taku ate ki tērā o kā ika āwhero, te, tērā o kā kaikakari nui, ā, mō te motu, ā, kua riro ki te pae, nā reira e toro atu ana ka whakaaro nui ki tōna whānau. I whakaarotia ki tōna whānau. Nui tā rātou tautoko i ngā mahi o tā rātou nei hoa, matua, koroua, ā, nō reira, i rongo pai au tērā o ngā auē, me kī, so i pupū ērā whakaaro nui ki a ia, ki tana whānau, me te ngaronga atu i te tirohanga kanohi.